কি কাৰণে মিডিয়াত আহিবলগীয়া হৈছে? কাৰণ ডিফুৰ পৰা নিশ্চয় নিলগত এইটো হাফজান ৰোড বুলি কয়। বিৰলা টু ৰমব্লিমপ্লাম। এই ৰাস্তা মেইন ৰাস্তা হৈছে, এইটো শ্বৰ্টকাট ৰাস্তা। কিন্তু ৰাস্তা অৱস্থা একদম বেয়া। এইটো চাওক, ৰাস্তাটো অৱস্থা একদম বেয়া। মানে গাড়ী অহা যোৱা কৰিব নোৱাৰা হৈছে আৰু মানুহ, তাৰপিছতে স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালী, এই এনেকুৱা প্ৰব্লেম হৈছে, অহা যোৱা কৰিব নোৱাৰা হৈছে। গতিকে দুখৰ বিষয়, ইমান ওচৰত থাকিও, ডিফু হেডকোৱাৰ্টাৰ ওচৰত থাকিও এই ৰাস্তা একদম দুৰৱস্থা। সেইটোকে মনত বহুত দুখ লাগি আছে। গতিকে EM, PWD EM তেওঁলোকক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, অতি শীঘ্ৰে এই ৰাস্তাটো মানে নিৰ্মাণ কৰিলে ভাল, আমাৰ জনসাধাৰণৰ ভালৰ কাৰণে আৰু ৰাজ্যৰ ভালৰ কাৰণে কামটো কৰাটো ভাল বুলি মই ভাবোঁ। তাৰপিছতে বিৰলাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আপোনাৰ ৰমপ্লিমপ্লামলৈকে ৰাস্তা একদম বেয়া। এতিয়া গাড়ী মানে নোযোৱা হৈ গৈছে, অহা যোৱা নাইকিয়া হৈছে। সেইটো কাৰণে এইটো অতি সোনকালে কৰিলেতো ভাল, নহ'লে ৰাইজৰ বহুত কষ্ট হ'ব। এইটো ৰাইজৰ সুবিধাৰ্থে এইটো PWD EM, Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলৰ পৰা চিন্তা কৰাটো ভাল বুলি মই ভাবোঁ। তাৰপিছত আৰু এটা কথা, মই ইমান দিন হ'ল আমি প্ৰটেষ্ট কৰি আছোঁ PGR, VGR সম্পৰ্কে, কিন্তু আজি কিমান বছৰ হ'ল, আজিলৈকে এভিকশ্যন হোৱা নাই। খেৰণি এলেকা, বাহিৰাগত যিটো এতিয়া যিটো লোকেল আমাৰ স্থানীয় ৰাইজসকলক গ' বেক ধ্বনি দিছে। বিহাৰী সম্প্ৰদায়ৰ যিটো বাহিৰাগত মানুহবিলাক আমাৰ কাৰ্বি সম্প্ৰদায় আৰু ট্ৰাইবেলবিলাকক গ' বেক বুলি মানে তেওঁলোকে মিডিয়াত তেওঁলোকে কৈ আছে। সেইটো কাৰণে বিৰাট দুখ লাগিছে। আমাৰ ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউল মাটিত থাকি, ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত থাকি ইয়াতে হাৱা পানী গোটেই তেওঁলোকে এনজয় কৰিছে। গতিকে এই মানুহবিলাক অতি শীঘ্ৰে চিনাক্ত কৰিব লাগে আৰু তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰিব লাগে। পলম হৈ আছে, গতিকে তেওঁলোকক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, প্ৰশাসন আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তেওঁলোকে অলপ গুৰুত্ব দিয়ক। যিবিলাকে কাৰ্বিসকলক, আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক গ' বেক ধ্বনি দি আছে, এই বহিৰাগত বিহাৰীবিলাক। গতিকে আমি বহুত দুখ, নিজৰ জেগাত আমি এনেকুৱা লাজ পাবলগীয়া হৈছে। আমি ইমান আমাৰ অপমান কৰি আছে। গতিকে আমাৰ ইমানখিনি দুখ লাগি আছে, মানে ক'বলগীয়া মানে ভাষা নাইকিয়া হৈ গৈছে। গতিকে অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক গ্ৰেপ্তাৰ কৰি তেওঁলোকক জেল হাজোত প্ৰেৰণ কৰিব লাগে বুলি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Batai batai adom aningkan non het lang nanglelelo. Nagaon along alam nanglelelo donjo. Non neli asap oning nangtum. Haladak ningkan sirkep lang aso aphan bang tangthek thekthe atum hem me kai chok, Timung hem aso non Diphu orli ha Guwahati Medical College along si alangliphan chelang bom pu. Obostha bipinlo. Kithi pone kereng pone non. Lasi laso abangke ining hon dukpik hangya. Non ningkan kimi ta non het lang jo. Ako laso ghotona ako arjulonglelo. Alom lom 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 laso ghotona abang. Kopi anset bak lo ma lasi, kopi chonghoi detlo ma laso apot abangke Autonomous Council atum sitame alanglitum ta matha pame nang, lahai along kechelangdun kepangkre ajoine pensi non pini arni phobomlo, li so-arlo so Karbi atum ke jo. Lasi lahai along kechokche atum aphan kenep ingnang, vek si ingnang nangji. Lapu doklip chok ke lake chokche. Athe laso kelang prong ajoine ke doklip, laso kenep ne, ketarlip le ajoine si kedamtang anta pho aret lo, ko non kevangji ata ko jo phere thumi hangjang, hangjang lo, phere thumi hangjang lo. Arloso atum ke pin chongdat nangkok, choklem nangkok, olai le chokche, damde chokche. Lasi anke lason akedam te phere meme hangjang. Non ningkan sirkep vet a-oso aphan kopi apotlo la anpin ke. Komat aphan ajoine kelang un-e si laso oso achi-o arta oso aphan le ahem me kayam chok nangpo lake. Timung hem a-oso aphan. Non pedap her si neli ta ketheklong jo. Laso a-news abang. Lasi lahai abang ke ilitum kopi apotsi pangkre avelo ma. Si pangkre nangne Autonomous Council atum aphan si neli adai pilo. Alanglitum non amat halatum aphan sitame nep ingnangvek nangpo. Lapen la tovar monit atum ke kedam kevang ke lake kenangsot. Laso atovar ke min atovar pena. Lasi biya aphan sitame joi kejoi vanji aphan, lapen sok kecho-en kevan, lahai aphan ta joi kejoi van aphan, lahai tovar kehingno thektik thektik along abang ke, der dipin pen non amat bonai patangpo pusi choningrilo tovar bonai atum aphan. Adai angchun along kebatkok alam si neli ningjepo. BJP atum adai angchun along kebatkok development pu. Rat amei pilong te latum kaiketa development, development pu adai angchun along batkok do. Lasi neli kipu kangtung abang ke BJP atum development pu hanggong bai chokche. Alanglitum la Diphu rongsopi tovar mesen masi development pu chitinkok. Lasi atok ano damlo pulo tangte development, development me ke angthek si klang-etlo. Lasi ladak ke Diphu pen kehelo tovar ta kalilo lake. Tebokpiklo. Anta ladak ta development pusi alangtum ningje bom lang bom. Pini ta theklong ladak tovar keheno di angthek kami theklong dak ladak keso neli chevan ta ladak ke kesek tak thep pegi pusi neli jongpon ingtung. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum tame nanglitum lahai asai abang deng apramot, athe nanglitum la rat amei pilong development pu hangkong chokche lapen nanglitum adai angchun along development pu kaike a-slogan abang hangchot chokche. Lasi jasemet pere dolang sitame pini abang ke athepi abang ladak Hapjan arut atovar si nelitum paklang thot. Paklang damji pote BJP atum therak thupi me dopik rong atok ano tame development pu amen pen thelang kum kaita adai angchun along bikok ira amei pilong kejaijai. Lasi development ma development me ma ke angthek si klang dak si neli ahin pen ke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan si choningrilo prapjin pen labangso atovar mesen me-et pen bonai non athe ladak keso-un-e pen chenglok lapen ladak ke Diphu pen kehelo atovar ta kali dasi prapjin pen nangtum labangso initiative dengra nangtum prapjin pen labangso atovar selampo si ningthelo, lasi neli ahin pen ke la-an avelo.